wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kurczący się. Zabawa może trwać po świt, chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się. Swok Morcin jak co rano wstaje poposługiwać. E, chłopcy nasi, zaś trzeba poposługować. Jeszcze dobrze słonko nie wysło, a Jasiek już targał do Morcina. O, witoj za, Morcinie. Witoj za. Jak mi sie pracuje? Piyknie, przeżywōm drugõ młodość. Dobrze. Co to je pole na sprzedanie? I mōm pole piykne. Chcesz kupić? Nie, chciołbych, chciołbych. A kielo byś ta za nie chcioł? I coś i za 2000, bo to dość duże pole, 67 arōw. Pōdź, to ci pokŏżã tam za chałupą. Ja se telo? Pōdź. Nie kupiłbych pole, bo trzeba chałupę stawiać. Za co bych mu pole sprzedoł? Kejbyś wiedzioł, jakie to pole. Same bagna. No ale jak chce, no to mu sprzedōm. I wtore to pole? Ôd tego wisz zaoranego, po hań tego czwortego słupa. I chałupę postawisz, i krowy możesz paś. A no, piykne, piykne pole. No bajako uniwersalne. Piykne. Kielo to za to pole? Jako my sie ugodali? 2000. Nic żech niy zmiyniōł cyny. Niy spuściłbyś nic? Nic bych niy spuścił, bo to porzōndne pole. Widziołech. Ty trzimej. Bōg zapłać. Dobrze sie z tobōm robi interesy. No i z wami tyż. Trzimej sie. Jezus Mario, co ôn mi to doł? Same nasi, na jego zaraz dopadnie policyjŏ. Ne, jak widzioł to pole, ty, aż mi sie słabo zrobiło na tyn i Jancy, jo zaś chcioł 2000 za to. No i chcioł piniyndzy, to nasiona. No. Niych se teroz sadzi. Jo mu zaraz dōm rady. Co ôn mi to doł? Miały być piniōndze, a tu jakeś nasiona. Go dopadnã, to jo niy wiym, co mu zrobiã. Ale wisz, mōm lajsinkę. Morcinowi niy spodobało sie to, co zrobiōł Jasiek. A kej go dopōd, to już sie zdajało, że go tam ôzerwie. Ka piniōndze. Ja ci